Naparjulo nasrohat tadi bagasa sadarion pesta gutilon HKBP Sertong mandok mauliate mahamu tu debata ai paringan basa di bana jala rodi saliling-liling nado dengan ni basanai ta awal mai akka manginang marhiki pesta ta sadarion parkucinami pardenami bang gabe ala nain putot tama ulah lastiroha madok mauliade tu debatani bagasa sadarion gabe bang gabe uli indra basan itu hakka tu hamuna akka padenami dilehon habisuhur di kamu lahu mamalu uning-uningani ala ni ale perbucinami gabe bang gabe pandanang majulo godang mula-mulai asa marmula do akka nauli nadenggang pesta taupe asa dimulai marah hide ulau na denggali bedang ma godang mulai debatana manupahita alani bedamang ma gudak supaya jalas yang nasar hatta sude akan menginang lumobi mahita perhala dodo panitia di son asa tapasahat sobat tu debata ama debata anak na mangalehan haluau di kita dohot tutor di perbadia na pasadaw kita di tongani buriai bedang ma gudang sogeda panitia ni pesta tahun asa mangaliat asa marhide-hide biar akan nauli biar akan nadenggang lumawi ma pasu itu hatta lihat tu sude ruas ni kuriana alani mangaliat mahami marhide berdawan doktoron bedamang ma godang lihat timur oi pedena di dalam Yesus
saking siap protokol teman dokter khusus tua kapralado alani pasahatan major sonaria deh Allah amat pariser senami jadi pakai nami asasui nakka ulang tortor di bagas sadarion naung nimulaan ibukai marhite-hite tortor ni parhalado panidion alani amang angyak tatu rantai asa di gambar dalam sudi nakka tortor marliat dia anon baik damang ma godang pasahatan dohot si tiui gabe mak gabe